Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Mercy Zamawa ndi mzanga Yoline Mponda. Koma poyamba, nayi mitu ya nkhanizi. Boma layamikira bungwe la World Vision Malawi pokhala bwenzi lodalirika pa ntchito yothandizira kutukula chitukuko cha m'madera akumidzi. Atsogoleri a chipani cholamula boma cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Ndipo bungwe la Malawi National Council of Sports lalangiza omwe akayimire dziko lino ku mpikisano wa Regional 5 kuti akakhale osunga mwambo komanso olimbikira. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Nduna yoona zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri yayamikira bungwe la World Vision Malawi pokhala bwenzi lodalirika pa ntchito yothandiza kutukula chitukuko cha m'madera akumidzi. Ndunayi yayankhula izi kwa Chetsa m'boma la mfumu yayikulu Tambala m'boma la Dedza pamene bungwe la World Vision limapereka ku boma ntchito zomwe lakhala likugwira mderali. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Polankhula pamene amalandira ntchito za chitukuko chomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira mderali, nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Phiri anati boma ndi lokhutira ndi ntchito yomwe bungweli lakhala likugwira kwa zaka 21 mdera la Chesa m'boma la Dedza. Ndunayi yati zina mwa ntchitozi ndi kuthandiza kuti anthu a mderali akhale ndi madzi aukhondo pomanga mijigo ndi mipopi, kuthandizira kumanga midadada ya sukulu, kuthetsa maukwati a ana komanso kulimbikitsa ntchito za kadyedwe koyenera, kungotchulapo zochepa. Pamenepa ndunayi yapempha mafumu komanso adindo onse a mderali kuti athandizire kuteteza ntchito zonse zomwe bungwe la World Vision lakhala likugwira. Yakhala kuno kwa zaka 21, ndipo sali kuno kokha, ali m'madera ambiri mudziko muno, ndipo kudera kumene iwo apita kumaoneka ma results ogwirika. Zolembalemba zikuonetsa mmene ankabwera kuno, anthu anali osapita ku sukulu mlingo wochepa kwambiri. Pano manambala asintha. Madzi anali kutali, padakali pano madzi ali pafupi, masukulu, zipatala ndi zambiri, komanso ngakhale umoyo wa anthu atukula kwambiri. Ndiye anayenera kuti anyamuka adzipita. Ndiye ndinati ndiwatsimikizire ndithu kuti ntchito imene agwira kuno si ntchito yoti ingopita padera, ntchito yokuti tiyiyang'anira, ndipo kuti akati adzabweranso tsiku lina adzavomereza kunena kuti miyoyo ya anthu idasintha. Mawu ake, mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya bungwe la World Vision a Sophie Kalinde Kafe anati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti adindo a mderali athandizira kusamalira chitukuko chomwe lapereka. Ntchito zake mwaziona ndi maso mmene timayendayendamo. Mwamvanso eni awo akuno akunena kuti ayi, ife m'manja mwa World Vision talandira zinthu zoposa. Aphunzitsidwa ulimi, aphunzitsidwa ukhondo, aphunzitsidwa sukulu, aphunzitsidwa luso losiyanasiyana. Ana apita ku sukulu mpaka atsiriza nkupita ku koleji, ena aphunzira kusoka, ena aphunzira kukhala achani, oyang'anira za umoyo. Mzaka 21 zapitazi, bungwe la World Vision lagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 10 billion kwacha zothandizira ntchito zosiyanasiyana m'magawo a maphunziro, umoyo komanso ulimi m'boma la Dedza. Owen Mavula, MBC. Amayi oposa 1000 a kwa T/A Kalimapanjira komanso Mwadzama omwe amachita bizinesi ndi ulimi malo ozungulira msewu wa Kaphatenga, Nkhotakota, Dwangwa alandira njinga zakapalasa kuti ziwathandizire kupititsa patsogolo ntchito zawo za ulimi komanso zamalonda. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Beatrice Mwape. Ndondomekoyi ili pansi pa ntchito yomwe mchingerezi ikudziwika kuti SADC Sub-Regional Transport and Trade Facilitation Project, ndipo cholinga chake ndikuonetsetsa kuti anthu okhala m'mbali mwa msewu omwe akumangawu akupindula pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo pa malonda ndi kutukula ntchito za malonda awo. Njingazi zikuyembekezeka kuthandiza amayiwa kuyenda bwino ponyamula katundu wawo wakumunda ndi mbewu, ngakhalenso katundu osiyanasiyana yemwe amagulitsa kupita ku msika. Mawu ake, mkulu wa Roads Authority a Joel Longwe ati cholinga chawo nkuthandizira kusintha miyoyo ya anthu m'maderawa. Ndikuonetsetsa kuti akupindula ndi ntchito yomanga msewuwu kupatula kuyendamo. Boma limafuna kuti azimayi apindule, mabizinesi awo apite patali, ndi tagwira kwambiri azimayi kuti alandire njinga izi 1000. Kupatula apo, tasankhanso azimayiyo ndi achinyamata kuti aphunzire ntchito za financial literacy management, kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zimene akupeza mu mabizinesi zawo, ena amene akugwira maganyu munsewu mwewo, kuti aphunzire luso la ndalama. Mawu ake, mkulu woona za ulimi ku dera la Zidyana mbomali, a John Mangani, ati alimi akhala akuvutika ndi mayendedwe a zokolola zawo, choncho njingazi zithandiza kuthana ndi mavutowa. Minda imene ili kuno ambiri amakhala nayo kutali, kotero kuti kutenga njinga yawo ndi kukwera njinga ndiye kuti ziwathandizira kuti akathe kufika kumunda mofulumira. Komanso akakolola kumakhalanso mavuto amayendedwe, ndiye kuti ziwathandiziranso kuti azitha kunyamulira zipangizo zawo kapena mbewu zawo zimene akolola kubwerera mmakomo mosavuta, poyerekeza ndi kuyenda ndi katundu mwina kuseza pamutu. Mmodzi mwa amayi omwe alandira nawo njingazi, a Agnes Mgemezulu am'mudzi mwa Malambiro, ayamikira bungwe la Roads Authority powapatsa njingazi zomwe akuti zisintha umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ulimi poyambirira umativuta chifukwa tinalibe mayendedwe popita kukatenga manyowa kapena mbewu zathu kuti tikagulitse. Zimasowekera zinthu zambiri, mwina popita ukagula fetereza timapezeka kuti mayendedwe autani, akutivuta. Koma papa tsopano bizinesi yathu tiona kuti iziyenda bwino ku nkhani ya ulimi. Kupatula kutukula amayi pachuma, anthu okhala m'madera ozungulira msewuwu akupindulanso ndi ntchito zobwenzera chilengedwe komanso mwayi waluso la ntchito zokonza msewu. Kuphatikiza apo, pansi pa ntchitoyi bungwe la Roads Authority likukumbanso mijigo, kumanga sukulu ndi zipatala kuti anthu apindule m'magawo osiyanasiyana. Dziko la Malawi likugwira ntchitoyi mogwirizana ndi dziko la Mozambique. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Ofesi ya zaumoyo m'boma la Blantyre yakhazikitsa ntchito yopereka katemera wa polio yomwe afikire ana pafupifupi 527,000 m'bomali. Poyankhula ndi atolankhani, mkulu woona zachitetezo cha zaumoyo m'boma la Blantyre, a Innocent Mvula, ati ntchitoyi ikuchitikanso kamba kuti anaona madera ena omwe anatsalira nthawi yomwe katemerayi amachitika mu gawo lachitatu. Ndinganena kuti polio campaign imene tayiyamba lerolo ku Blantyre kuno komanso dziko lonse la Malawi, ndionena kuti tayiyamba bwino chifukwa choti tinakonzekera bwinobwino, makamaka kukathana ndi zimene zikanatha kubwezeresa zimene zizo mbuyo. Nditha kunena panopo kuti mukudziwa mbuyo mutakhala ndi ma round ena atatu, iyo ndi ya namba 4. Mwina mafunso amabwera onena kuti chifukwa chani akubwera ma round onsewa? Ndiye zonsezo ndi zoti tinayeserayesera kukapeza ma communities athu, ma local leaders, kuti akathe kumvesesa chifukwa chani boma laganiza kuti likakhalenso ndi round number 4 imene ya campaign, polio campaign imeneyo. Ngati kunoko ku Blantyre tikuyembekeza kufikira ana okwana 527,000 amene wawa, chifukwa choti panopo ana adaka ali pa ma holiday, ndi zoti tiziyenda khomo ndi khomo kuti tikathe kuwapeza ana amene wawa. Atsogoleri a chipani cholamula boma cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Mlembi wamkulu wa chipanichi, a Peter Mukhito, ayankhula izi pa msonkhano wa akuluakulu a chipanichi mchigawo chakumwera. A Mukhito ati chipani cha mphamvu ndi chomwe chingamuthandizire bwino mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kuti akwaniritse mfundo zake zachitukuko. Geoffrey Chinawa wafika ndi ripoti. Poyankhula kwa anthuwa, omwe ena mwa iwo ndi magavanala, aphungu a Nyumba ya Malamulo ochokera mchigawochi, akuluakulu a makomiti a amayi ndi achinyamata, mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, a Peter Mukhito, athokoza atsogoleriwa kamba kotsogolera ntchito yokopa anthu m'madera awo, zomwe zinachititsa kuti mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, apambane ndi mavoti ochuluka pa zisankho za pa 16 Septemba mu 2025. Kenako a Mukhito alangiza atsogoleriwa kuti apitirize kukhala olimbikira komanso osunga mwambo, zomwe ati ndi zothandiza pomanga chipani. So tinabwera wani kuwathokoza chifukwa kuno ku Southern Region anatipasa support ambiri, about 87. Imene anapereka support kwa Professor Arthur Peter Mutharika. So tinabwera kuzawathokoza kuti zikomo kwambiri, ntchito yamba tagwira, komano pano tili mboma, nchofunika tiyang'ane patsogolo. Ndipo tikuyang'ana patsogolo, tiyeni tonse timangane pamodzi, tiyende limodzi ngati chipani chimodzi, tisagawikane. Ena asabwere kutinamiza zina ndi zina, ayi. Ife wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo tiyenda naye mmene tinagwirizana ku convention mpaka na 2030. Natero kuti kuchipani kwathu timalemekeza malamulo komanso ma structures onse amene anakhazikitsidwa. Tikayang'ana hierarchy ya kuchipani, timakhala ndi a president mmodzi, komanso tili ma vice president 4 malinga ndi zigawo, political regions zimene tinazo. Tikachoka pamenepo, ndiye tili ndi akuluakulu ena. Ife apa secretary general tili momwe mu Central Executive Committee. Apart from that, timakhalanso timati National Governing Council, bungwe lalikulu limene limayendetsa chipani. And tikachokapo, timakhala ndi ku region, komanso saiwala kuma district, ma constituencies. So timafuna kuti tiwauze anthu, chifukwa nthawi zambiri anthu amangothamangira chilichonse. Discipline yathu timanena kuti ngati munthu ukuchoka kukachitisa msonkhano ku region ina iliyonse, uyenera kudzera ku usogoleri wa ku region kumeneko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakummwera, a Joseph Mwanamvekha, anatsindika polimbikitsa anthuwa kuti apitirire kutumikira mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pomwe akupitiriza kukwaniritsa malonjezo ake pa chitukuko. A Mwanamvekha anati anthuwa akuyenera kupitiriza kukhala olemekeza utsogoleri komanso mtsogoleri wa chipanichi, Professor Arthur Peter Mutharika, yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuti kufunika ife mgwirizano. Ndi uthenga wanga kwambiri ndi wa mgwirizano. Nchifukwa chake ujeni lero tili ndi meeting. Meeting mutu wake ndi mgwirizano, timange chipani. Komanso tinena kuti tisalovomere, chifukwa pali anthu ena amene afuna kuti mwina ife tigawikane ngati chipani komanso ngati region. Timapempha apa kuti tisavomere kuti wina atigawe, chifukwa president wathu ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndi president mmodzi yokhayo ere. Pali anthu ena amene president wathu anapasa maudindo, ine ndemwe anandipasa udindo. Ena ayiwala kuti kodi udindo anapasa ni ndani. Akuna ngati iwowo basi afikapo. Ndeti kunena kuti anthu amene aja amene akufuna kusokoneza anthu athu akapita ku ma area, akapita ku ma constituency, akapita ku region, amene asakalandire. Ndikunena izitu ngati ineyo vice president wakuno, sitivomera kuti wina agawe region yathu. Tifuna timange limodzi, tigwirizane. Ena mwa akuluakulu a chipani cha DPP omwe anali nawo pa msonkhanowu ndi a Francis Mphepo, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomera Ngwira, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Japi Muhango, ndi akuluakulu ena a komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za chipanichi ya NGC. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Atola nkhani komanso nyumba zofalitsa mawu ndi gawo limodzi lomwe limathandizira pa ulamuliro wabwino mdziko. Izi ndikudzera kuwulutsa nkhani ndi mapulogalamu ofufuza, kuwunikira ndi kufunsa adindo mafunso m'malo mwa anthu onse. Izi ndi zina zomwe akuluakulu andale mdziko muno akuti adzamukumbukira nazo malemu Brian Banda, yemwe kufikira imfa yake anthu ambiri akhala akuyamikira kamba ka ukadaulo wake pomfunsa adindo mafunso ovuta pa nkhani zosiyanasiyana. Simeon Boyce akufotokoza zambiri. That if elections were held today, with all the political parties, would get about, I think it's 57.9%. The Democratic Progressive The Party. DPP on its own, yeah. And this is a very credible survey, then done by really, really serious professionals. Sindimafuniranso zabwino MCP, ndipo amene ajawo akanakhala ndi anzeru, chipani akanangochita dissolve fache sazawinanso. And apapa ndikulankhula pa kamera kuti MCP sizabweranso. Ayi, zamawa sizidziwika. Iye koma sazabwera, sizidziwika zamawa, koma sazabwera. Generation yake ino simuzabwera. Malemu Brian Banda kucheza ndi president wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, ndi mmodzi mwa anthu omenyera ufulu a Bon Kalindo, kudzera mu program ya Times Exclusive. Chifukwa chani simudabwere kudzatseka msonkhano? Oh, mukananena chairman. Mapulogalamu omwe amachita malemu Brian Banda amakhala ndi chikoka chachikulu chifukwa cha ukadaulo wawo pofunsa mafunso. Mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Peter Mukhito ati imfa ya Brian Banda ndiyopweteka. Iwo ati Brian Banda anali kadaulo pa ntchito yake komanso amadziwa kucheza ndi wanthu. Chimene sinzamuyiwalira Brian chinali choti nthawi zonse amatipasa mpata, makamaka ife andale, kuti tizitha kuzilongosola mfundo zathu, komanso ngati pali pena pake kutipasa ife mwayi atsogoleri kuti tizilongosolere. Brian wachita shape ndale za muno Malawi, ndipo ngati andale tizamkumbukira moyo wathu wonse. Pothirirapo ndemanga, wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera omwenso ndi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha ati malemu Brian Banda anali munthu olimbikira ntchito komanso okonda dziko lake. Analikonda ndithu dziko lake, amagwira ntchito mozipereka. Maona amene abwerera leroli kusonyeza kuti Malawi monse muno, ngakhale zipani zosiyanasiyana, komanso ife a DPP timakonda Brian chifukwa iye uja amakonda wina aliyense, amagwira ntchito. Choncho timukumbukira. Komanso ngati ineyo Minister of Finance, ndamene tagwira nawo ntchito bwino, komanso ngati vice president wa ku South tagwira nawo ntchito bwino. Msonkhano wina uliwonse kuti ukome ndikuti pakhale Brian Banda. Ndipo pothirapo ndemanga, mtsogoleri wa chipani cha UTM a Dalitso Kabambe ati malemu Brian Banda nthawi zonse amakhala mbali ya anthu osauka pomfunsa mafunso ovuta kwa adindo kuti alongosole pa zinthu zosiyanasiyana zokhudza chitukuko. Nalingalira kuti koma munthu ya amandipangira zinthu zabwino, so I have to be there. That's the power of social capital. Inenso atandimva kuti penapake ndivuta, adzanditaniso and the Nkhoma family has been a blessing to me, and that's why I'm here. Thupi la malemu Brian Banda layikidwa m'manda akwa Mbanda kuchileka, ndipo mawu awo sitidzawamvanso, koma ntchito zawo tidzapitiriza kuzikumbukira mpaka kale. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Boma layamikira bungwe la World Vision Malawi pokhala bwenzi lodalirika pa ntchito yothandizira kutukula chitukuko cha m'madera akumidzi. Atsogoleri a chipani cholamula boma cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo chakumwera awalangiza kuti akhale ogwirizana pogwira ntchito yawo. Ndipo bungwe la Malawi National Council of Sports lalangiza omwe akayimire dziko lino ku mpikisano wa Regional 5 kuti akakhale osunga mwambo komanso olimbikira. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Phungu wa dera la Nsanje South West a Walter Nyamilandu Manda wapempha thandizo lachangu kuti lipite kwa maanja oposa 800 omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi m'boma la Nsanje. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu lipoti ili lomwe akuwerenga ndi Romeo Umali. A Nyamilandu amalankhula izi pamene bungwe la Malawi Red Cross Society limathandiza mawanja 400 mdera la Traditional Authority Malemia m'boma la Nsanje ndi zinthu zosiyanasiyana. Izi zikudza patatha miyezi ingapo ngoziyi itadza ndi kukhudza maanja oposa 500 amene akukhalabe malo ongoyembekezera mdera la mfumu yayikulu Malemia m'bomalo. Phungu wa derali a Walter Nyamilandu Manda watsimikiza za izi ndipo wapempha boma, mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti awathandize anthuwa mwansanga. Anthu amakhala kumene amalima, anali ndi minda zawo, pa chaka chikatha amatha kukolola ndikudya chakudya bwinobwino, anali ndi mbewu zawo. Pano pamene apita atasamusira malo owadikirira, minda yawo yonse yaonongeka, ndi akupempha kuti tiwapase malo kuti athe kulima zina ndi zina. Koma chimene ife tiyenera kuti pamene tikuwakonzera malo, bwanji tiwapasenso upangiri wa maloni, komanso tiwaphunzitse maluso losiyanasiyana kuti athe kuziyimirira paokha, ndi chimene chikusowekera kwambiri. So tiyesesa mbali yathu kuti tiafikire munjira zosiyanasiyana. Mkulu woona za umoyo komanso chisamaliro cha anthu ku bungwe la Malawi Red Cross Society a Dan Kapombosola Banda anati bungweli lathandizanso maanja okhudzidwawa m'maboma a Nkhotakota, Machinga komanso Mangochi. Zoonadi, chifukwa anthu awa anasamutsidwa kumene amakhala chifukwa kuli malo, ndi malo achiopsezo, ndipo kubwera malo awa ndi pongoyembekezera. Tikadakonda kuti boma mogwirizana ndi council ya Nsanje atakhala pasi ndikuyika ndondomeko zokhazikika zimene zingapezere malo anthu amenewa ndi kukhala ndi malo odalirika, komanso mwina kuwathandizira kwambiri kuti amange manyumba ndi kukhazikika m'madera amenewo, kukhala ndi malo olima ndi zina zotero. Pakadali pano, adindo mboma la Nsanje auza MBC kuti akuchita zonse zotheka kuti awapezere malo otetezeka kumtunda kuti moyo wawo ubwerere mchimake. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yateka ndondomeko zoyenera poonetsetsa kuti pali chilungamo pa ndalama zimene idzitolera m'misewu ya mumzindawu. Khonsoloyi yati idzigwiritsa ntchito makina amakono potolera ndalamazi, zomwe azizigwiritsa ntchito pokonza misewu ya mu mzindawu. Wisdom Chirwa walemba lipoti lomwe.